Methang a-channel achatai along pen labangso a-vlog nangvanpi abangke nanglitum kecheng pen kejut nanglangdun-iknon labangso a-vlog abangke. Lasi kedamtang arni pen ladak 26 Duarbagori labangso a-arlo mane nelitum la Karbi Anglong Karbi section alanglitum labangso section aphan mo aphi kangtang pon kringji aphan lapen mo aphi a-ove atum sitame labangso hobha along arnam akam aphan thedung keklem ponji aphansi keja atum akemang pon dolo. Labangso non arit lake chek ke-epo. Pini ladak sar atum pen ajoksi pini ladak kadokave atum aphan ta dak Rongtui mondoli atum aphan along nanghumrisi an ok an kecholinji aphansi vanglo. Lasi non nanglitum aphan nangpaklangpo. Kopipisi ladak kevan ma nangpaklang lapo dei. To nanglang anoi. Nelitum kachinghon-ai dak Karbi Anglong Karbi section along alangli Reverend lo. Lasi jo alanglitum ok pini dak Rongtui amondoli aphan kevanpilo, alangtum ahin pen pinkhatlo je alangtum labangso Karbi Anglong Karbi section aphan non labangso hobha along alangtum akai along abang pen puthot kangthur ponji aphansi ove kimi atum aphan mo aphi labangso hobha along kangtang kring arnam akam keklem pon thekji aphan lapen anse kangtui angdeng kepali dun thekji aphan keklem ponji aphan arnam akam along isi kangtang kring keponji aphan alangtum pinkhatlo. Lasi dak alangtum pini aning chereng nolo je alangtum ladak Rongtui amondoli aphan alangtum ok vanpisi non ok phibomlo. Jo. Pini ladak abangke bangko ana bangphusi chetong pensi klem ponpo. Non mat ke bang 20 si lang bo. Bang 20. Dunang pupo. Te ok ke lin ko-an lo kevan sar? Ok kadokave lin pho kalo. Lin pho. To. Lasi theklonglo ma lasi non kitun kedang ko jo lahai phuli phukok jo lahai phurat the han pini vanlo la alangli ahin pen te thini neli arju ponpo alanglitum kopi akemang pon ma. Jada alanglitum keklem ponji aphan aning arlo alam an neli arju ponpo. Si. Sar, aphrangsi nangli men chethan tha. Neli men ke lake Reverend Mensing Ingti, neli ke Malasi AG Church member, lapen section along presbyter. Non klembom la. Te nanglitum la, non ladak nanglitum akevang alamthe abangke jo lapu-an akhelo mane ladak nanglitum ha rong pen ke ko-an akhelo ajak dolo ladak? Hala rong pen ha neli hem pen ke helo ving anlo, mo dak Ronghangtui pen an pute ladak ke kilometer 3 bak dok tahai. Dak an ke ho, Nenglong dak havar an ke ho. Tapi labangso akemang, tu labangso kevang, akhelo kevang, kemang ke lake mo neli aphi tame, mo neli mo, neli susu tame, labangso Karbi Anglong section. Aro se mo aphi klem atum aphan, je ke jawan aphansi dak klemlo, lapen lake arnam akam aphan, mo aphansi atum vanglo, labang ta non pi ke atum dak chek epo, Ronghangtui amondoli pensi labangso kadokave pan ke la atumsi ne pathir pilo. Labangso si pathir pilo, sino labangso dak chek e arni lo. Labang ke Karbi Anglong Karbi section aphan project lo. Lake mo mondoli aphan akenangsot do pute laso chek thupo mo pine ting plang thu mo ba ko mane aphan, ba ko mane dorde tu phe aphan laso chek jorpo, mo ke la atum ke akemang ke lahelo. Ante nanglitum lapen akaprek kaprek ason sitame nangtum akemang pon dolang ma mane la project aputhak keklem ponji laso Karbi Anglong Karbi section aphan kosonsi kepangtang pon thekji aphan lason abidi nanglitum kiri pon nang atovar angbong pen akaprek kaprek ta nanglitum keklem ponji dolang ma? Non itum si keklem ponji ke dolang, lalo non keklem tang ke lalo, chuning kedam tang ke la project lake itum submit ilo, la rong kangkang itum iponlo, la itum ipon, pen itum long ponlo, la jro alo. Lapen non sa ta itum ha Pungdong along itum sa e lo. Labangso sa ke e pen non itum non pining ke itum keve longpo. Lalo. Lasi itum ako ilong lang itum long dim do, longle lo, le do, chiri ingkoi along ne along do. Labangso along itum si longlo pulote dam theklo pulote ladak ta itum kemang kalo, mo itum Karbi Anglong section aphan. Isi office ki aphansi itum ke kemang do. Ladak site ta epo, pen office akimi ha. Si non ma itum Karbi Anglong section ke itum office avelang. Non Deithor alongsi itum dodun bom. Deithor office, Deithor isi alongsi dodun bom. Apotsi itum ma bang. Si non itum longle ri bom, lake mo office kimi aphan. Lalo, kemang pon non lahelo. Te pini ke nanglitum ke kopi abang lone non dak kadokave dak nangkahumri pen kevang keklem ponji abang kopi, pi akam asai abang lo pini abang ke? Pini ke dak Ronghangtui AG church pen kadokave muli pen thansi pini abang ke dak havar labangso Ronghangtui pen pu akilo an. Lahelo Ronghangtui akilo helopik pu ke ha, Be arong pen pu Langpuru arai an lo jo. Ahoi ke hala lo jo. Ahoi hala lo pat hala, apang ke Langpuru lo Be arong arai lo. Arai helo dak abang ke Ronghangtui asor, atum ning kimi pen, atum kachihok pen, seson aphan, seson aphan alam pate pin pen, seson kachinghon pen, neli chinghon pen jo atum ai kuli bak thiap thang kam iri si pini dak kevang ke la pini ke itum ke. Non pan-et mi ke-elo, non ke karhi hari elo, non chot pini ke chek iri si non bang. Pini ke chek iri. Lalo. Jo, non ok phibomlo. Ne pini ke alangtum ok kemungpo, ok than mo phak. Lake phak ok lo bodi. Phak ok si kemungji. Lasi non alangli non la itum mondoli bengkar lo, alang non si kevang lang. Ko nangli ke nang ok rengno ma? Te la alang ok rengno ta alang arnam akam aphan ke chitingni ne. Si pini chek ke-iji pu lahai hai la chek ke jo kevang atum lo. Chek ke-ipo bo pini ke. Oh, chek ke-ipo. Klem pro lang hadi. Oh, lake kemung lo jo. Kemungpo pulo jo. Ana langpong kethor lo. Che ok langpong kethor lo dei. Kemung ma kemung, ok langpong kemungpo. Kemung. Ke an jo, jela ke sa, langpong pen asa lo dei. Langpong pen asa lo. Langpong pen asa lo. Ke jo ana langpong, jo ana langpong jo. Dei, ana langpong. Dula mai ha ke an si kechovan he. Jo, jo dei, epong, pongni, pongthom, pongphli, pongpho, pongthrok, throksi, nerkep, sirkep, kep, kre-isi, kre-hini, pong kre-hini. Pong kre-hini. Kalau, oh, lata, oh, pong kre-thom. Pong kre-thom lapen jo. Jo. Ekdom. Athok chipipik. La jo la sorit, Karbi Anglong Karbi Sengson alongle along hedi, chek ke-iji pu. Pini la se atum asum. Hu, alu mena, section bhag lo. Oh. Jo la alu mena, la nang panpi he. Oi, oi, oi. Ada section bhag lo. Oh, oh, oh. Lake mo next, ipi phan lo. Oh, oh, oh. Hu la alu mena. Oi, oi. Te nanglitum alongle thethu bo bonde nangtum section. Ai, mo phi ke asar vai thepik ke. Chiri ingkoi he. Chiri ingkoi. Oh, oh, la, oh. Ha, la chiri pho lo, ha, nang di. Oh. Chiri ingkoi si lo da. Oh, lapen ako mo hapo. Thak an ta di. Bang lo. Oh, to. Jo, latum le athok chipipik an kemung lok lo jo. An tha chon pro chon jam lo. Atum ke ason ason lam chethan atum adon lo. Latum ke bang an kemung songhong si lo. Pong ko-an lo ko? Ui ko? Pongphli. Pongphli. Lin ko-an lo la pongphli ke? Lin phli ha. Tenang hala ke kopisi ke-or lo ko? Nempo. Oh, kopi pa non lake tok ko? Lake la ok kemung pen ket patipo. Oh, bang. Ki lake tok ke muk la glass pen tok det. Lake ne, Karbi Anglong nempo lo jo. Kalang lo lake. Lake sa ke langpong asa si kejun. Langpong asa. Hala video la ere ho, video chipi-et ho. Oh. Video chipi-et ho, lang harlung pen sa kejun ho. Jo, jo. Theklong lo ma? Jo, ko-an ta kesang. Ba, sala chepaduk bo. Ke bo pulo jo. Okay, po di. Oh, oi jo, langtha. Ya, dukpik lo, padukpik lo. Non ke arnam kardom bo pulo, ke-i pu pulo. Oh, arnam kardom bo pulo. Lake non ek pastor lo, Rongtui along lo. Lapen pu jo. Ta, di, lake Reverend lo non kekhi bom. Non klem bom lo. Non ma ke-i pu pulo jo. Jo. Ke-i pu pulo. To, arnam kardom pu pulo. Ke-i pu. Ai, ke-i pu pulo. Lapu ma, oh, sensor lapu ma. Kechokche lo di tum sente. Ke-e po pulo. Ke-e po pulo ya. Ke-e po pulo. Pini section arit ke-e po pulo. Nanglang no dei labangso video ke. Kuat alo. Karlong section pen, laso a-project pini dak, pini chek-e ponpo. Apotsi labangso chek ke-e pen, kadokave kekhai thekji aphan, labangso chek ke-e pen mo, Karlong section aphan, kam klem thekji aphan, labangso achek pajok, ke mondoli aphan me klem thekji aphan, ke ardu si labangso chek aphan adom nang, ke-e ponpo lake pi, kang project lo, ke pen pen ke pen angdi si pen chek adom nang ne. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jakong keparpik netum kachiki Arnam Hemphu Jisu. Jakong keparpik Arnam. Netum nangphan adom lo poti papi sita netum aphan. Karbi Anglong Karbi section labangso project pen ajong itum kevang hilang arni apor ahut itum an dosi labangso section aphan nangkam aphan kepanong pon thekji aphan labangso abari itum pini ke-e ba achek anta echom nata kebiri bete ji aphan aphan se pakai lo. Itum laso akam chengche aphrang, i aphrang Jisu amen aphan adom. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Te, po, sopo, Rongkangthir. Sonthom amen pen, neli labangso chek elo. Po, sopo, Rongkangthir. Ko, ini. Chalo bong ya. Oh, ini. Na, dak no ti chek elo la, elo yo. Ti chek elo la ke. Karong po so men pen dak elo. Apa ke rong ti pen. Tong, tin te choi di. Rengvek ni don ke. Yo. Ni ka do, tahi. Tahi bui pu dan, tahi bui pu yo. Yo, nang tak yo. Kangram jo pen kevan punoi. Oh, po, alum anda. Tak. Ari ta dang la. Thetan di. Chu, anak e, po. E lap lo. Oh. Kedap pen ake-e lo lahai. Ima ke-e le. Adang thetan di. Po, ane. Po, pan la, ke-eji dot ulang. Po, ane. Langme, oh, ha, lahai anglong thedi langmepik an ya. Karhi dat dola. Arleng bat la. Klam la. Cho pan la. Karhi hi dat dola. Adang. Arlok engkeng la, kanon. Ko. Chiri ko-an dei? Chiri phok dei. Chiri phok dei di. Thetan hala pan pan la mamuni. Morning si hapu ke pan hapu. Morning kamphrek si. Section sor bhasa ke kejama lo bola ke. Section sor mane ko-an section sor nang papan ni, itum pion section sor pan pi bondi sor si habang longyang pan thupo. Mapu pundra sor ta ko klem thula. Oh, klem thupo. Oh. Ok jo, ok kimung tang alang tong di. Thoklap lo bu. Thoklap lo. Oh. Ablo la. Oh, jo, jo. Langtha kimung jo. Hai. Kimung, kimung jo. Kimung, kimung, kimung. Jo. Hai. Langtha, ok imung. Jo langtha jo. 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 La, ok long ba, kok an. Jo. Jo, langtha de jo. Jo. Jo, kechimung, an kechobo pulo jo de, ok imung jo. Oh, komarli, langtha. Karbi Anglong ke, de, kepachome aphan ke do, de. Jo, la, kimung jo, kimung. Jo. Jo. Kimung alangpong. Jo. Anu ta an kimung alangpong ai se jo an kimung. Oh, nempo, nempo jo. Jo, jo. Jo nempo ta jo dak ekdom taipo jo. Jo. Oh, oh, oh. Ante mo la nempo mi muchot abang gen dena lo. Ano ma. Jo. Lapu an. Pini ke nanglitum ta dak Dipluso along vangsi ladak chek along ke le an kimung, pha-ok kimung, lasonsi choro bosar. Oh, jo, ne, kan ko ane choro pilang. Kan ko ba dro, ok kimung, ok jong le, kimung ok jong le. Pini ke dak jo, rong tui pen property si, section hat chek along. Akimung jo, dak jo. Oh, po. Mari barang kleng jo. Lalo jo. Luningding pen bo? Luningding pen, men prupik. Men prupik di? Men prupik ah. Choro lo, rong tui hat. Pu sar ta son thak ya. Oi. Sar na pini ke kopilo kepuji nang labangso message along ke kopilo nangli pudunji ke ho. Neli ke jo laso kecholongle ajak dingpik lo. Bo. Arjoni si nangpidetlo, chune he. Same non na along prek asang chu chelardunpo. Dak chubok asang ta do pusi birta long hu lake ho. Oh, kolo. Hala earring ke. Hala earring abang. Oh, jo lake chubok an sang jo earring. Jo, an kimung. Neli chubok si klem ver ke. Chubok di. Sok Kan ni chubok si klem. Chubok di, chubok an klem kli. Oh. Orang ke an chumung den ma. MNC 1 ni. MNC 1. Pula bang an chumung ho le chumung tu ke. Lo, abar side do ling lo lake. Jo, Luningding pen. Jo. Kopi asok lo ke. Sonjit. Sonjit. Oh. Jo. Luningding masi mung lo. Ya. Luningding masi mung lo. Luningding pen di? Ekdom men proof lo. Men proof lo. Kopi bhan na, kopi bhan mo na apo. Jo, hem pen mane kopisi abar sai long ma an bete, an man lo. Sang mute la sang. Rat mane ageng ke an si vani ke kimung hi biya. Late an kimung pipilo ma lapang ke jo. Piji, chubok na piji neli. Piji ma. Biya. Oh. Nang chulang onding lo jo. De, pitha. Jo, lapu an jo, la, chon la, nangtum ke mukha ke de. An mung nung de. Neli an mung hi chodun pulo, neli hem sobang aphrang an nangthipidetlo adap pen. Thiphi nangthap-et, jarong nangbrek pilo, masi bang nangthipidang de, ma vanpi. Ma sang ma chuan me de. Si non chungtung chori dunduk ma chori dunde. Chori, ke chori lo adap pu. Mandali bengkar bang, ibeng bang pi si pi jo. Oh, piji ma nang, ibeng bak piji ma ko. Ibeng nang ke pachu pa pi krai la, pi pi. Te nang methang aphan chuchelo. Lake hak ko en de pu. Oh, pastor da, oi de bo, an mung mi de bo. Tinggal hai masih ba. Hai masih ban. An mung cholo chumung nung de ke. Silet ongko. Silet ongko. Nang cholo ko an chupur nung de ke. Dolo jo. Dolo ma. Cholo, tiffin man si van ma. Soksu an ekdom morsim ma. Oh, soksu an bu. Oh, lake chuning aso asang lo bu. Lang lo. Wah, cholo an mung chumung nung de ke. An mung cholong ver lo ke. Cholo lake an. Abor se van ke. Abor se van. Cholo an ke mene, abor le van da hai mesi kitun ma. Oh, kalang lo. Kitun da se van. Kopi aso lo ta pur tha ta. Lake kene Ronjit asang. Ronjit le di. To, to, to. Benang ta an kimung bo. An kimung. Oh, kopi asok, kopi asang lo. Dukan asang. Dukan asang. Control asang. Oh, oh, oh. To nang ke. Jo. An kimung. MNC coba. MNC coba. Jo. Lake pi ha lo. La alu pen dali. Alu pen dali. Ajo lo. Oh, oh, oh. Oke, kai, kai. Oi, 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 to, to, to. Dei, nei, dolo, dolo, nei, dolo, camera dolo. Oh. To, an ke chupo besa nang kardom lo jo. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, kimung. Patang ya na madom de. Kardom kardom det na do. Theklong lo. Anam kardom det na do. Amen. Praise the Lord. Start na kore. Kon keng dang thai. Ekdom angton en labi. Lo, kon ulang. Okay mo. Oh, mo. Ulang lo. Pakori pa okay mo bo. Pak mung lo. Nang bang ke pak mung do ma be. Do. Oh, to, to. Dam bom lo.